Turang ras senina, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, sipebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta guna minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas Masmur 85 ayat 1 seh ayat 10. Masmur 85 ayat 1 seh 10, kuogeken katana bagenda. Pertoton guna bangsa. Masmur anak-anak Korah. Enggo iberekenNdu perkuah ateNdu man tanehNdu, o Tuhan. Israel enggo ka mulihi ibahanNdu sangap. Enggo ialemiNdu dosa bangsaNdu, kerina salahna imahapkenNdu. Lanai nari ia itembehiNdu, pernembehNdu si enggo-enggona inimpetiNdu. Baba min kami mulih, o Dibata si ngkelengi kami, olanai nembeh man kami. Lalap kin ateNdu nembeh man kami? La kin banci ngadi pernembeh ateNdu? Kami bangsaNdu pegeluh min mulihi, maka banci Kam ipuji kami. O Tuhan, cidahken min keleng ateNdu si tetap. Bereken man kami penampatNdu gelah terkelin. Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man banta i bangsa si ikelengiNa, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap ngkelini kalak si tutus. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kata Dibata enda ibuat, ibahan temana, Dibata engkelini bangsana. Enda ikawitken ras HUT kemerdekaan Republik Indonesia si pe-80 tahunken. Ya, jadi Dibata engkelini ini, kalau si ban pengertinna, engkelini itu kan erbahan gelah terkelin, ya. Ya. Terkelin dalam arti selamat, terbebas dari tindakan penindasan, bage kira-kira adi terkelin. Jadi labo mbebasken, beda. Adi terkelin, adi mbebasken, ya setelah terbebas selesai. Adi terkelin e lebih, apa ya, lebih kuh. Engkelini e beda ras engkelengi. Adi engkelengi ya, langa ikeleng ate Dibata bage saja. Adi terkelin, itu tadi bebas dari segalanya. Nah, adi sikawitken ras kemerdekaan Republik Indonesia, memang, ya, adi aku rusur ngatakenca memang kemerdekaan Indonesia enda adi rikutken ceritana, ya, enggo tuhu-tuhu kal Dibata si erbanca bagelah. Labo kal Indonesia ngasup mempertahankan atau memperjuangkan kemerdekaanna adina la kin je campur tangan Dibata. Dari segi apa pe, apapun, kita tidak mampu membebaskan diri atau membuat diri kita lanai ijajah. Adina dari segi sumber daya pe, kai kerana teknologi, keterampilan, ketahanan bangsa, jauhlah kita. Jauh. Jadi, labo banci bambu runcing ah ndai erbanca kita merdeka. Adi la kin ipasu-pasu Dibata bage. Jadi, mirip-mirip ras bangsa Israel i bas kemerdekaanna, dah kam Dibata kin si mbebaskenca bage. Itu dari sisi, kai gelarna, dari sisi Dibata engkelini bangsana. Memang labo kita memungkiri perjuangan para pahlawan, labo. Saja Adi bandingken para pahlawan ras para penyerang, jauh bedalah. Jauh beda. E maka, situhuna kita harus mensyukuri. Aminna pe ndube, langa bo tah sapiga kalak Indonesia mengenal Tuhan, tapi mungkin penderkuh bangsa Indonesia setelah 350 tahun dijajah, ibegi Dibata. Bage, ibegi Dibata penderkuh bangsana. Seri ras ibegi Dibata penderkuh bangsa Israel. Dah kam sama-sama ikeleni bagela. Jadi adina enda, adina Mazmur enda ndai, dah kam enda pembuangen Babel. Lepas i bas pembuangen Babel nari. Jadi, rikutken pengalaman pemazmur enda, gua ngatakenca adi nai dah kam lanai kita banci bas taneh ta ngusahai adi kita enggo itaban, me bage. Enggo kita itaban. E maka nina pemazmur enda, enggo iberekenndu perkuah atendu man tanehndu, taneh Dibata si ibereken Dibata man bangsana. Jadi enggo iulihken Dibata bangsa enda ku Kanaan, iya, ku bangsana bagela. E maka enggo mulihi ka ipasu-pasundu tanehndu nina pemazmur. Enggo ka mulihi kami ibahanndu sangap nina. Cara pemazmur mensyukuri, ngataken bujur man Tuhan i bas pulihna hubungen Tuhan ras bangsana bage. Enggo mulihken kalak enda ku bangsana. Jadi ndube memang sanga kalak enda itaban ku Babel, nembeh kin Tuhan si ndai perban, enggo pe ya, i dalam tanda petik irawai, ipersingeti, lalap la diate kalak enda kerna kedosanna bage. Maka itaban, akap kalak enda mbarenda ndekah ia kena hukum kepeken, labo Dibata labo ndekah merawa nina. Minter kang ia turah ka keleng ate si lit i bas Dibata. E kap man bangsana, keleng kal atena bagela. Uga gelah terkelin bage banna, tapi labo ka berarti adina rate ate bangsana, sinik ka ia lang, labo bage. E maka enggo ialemindu dosa bangsandu, kerina salahna imahapkenndu, kan udah ada terjadi pemulihan. Jadi di sini nampak kalau cara Dibata engkelini bangsana e alu ngulihken taneh, ngulihken kesuburen taneh. Masu-masu taneh, taneh Israel si jadi inganna, kai gelenda, inganna nggeluh, inganna tading, inganna encari. Jadi, lanai kami tembehindu nina, lanai kami tembehindu. E maka baba min kami mulih, o Dibata si engkelini kami. Baba min kami mulih, lalap kin atendu nembeh, gitu. Jadi, taneh enggo mulai, ai makana enda kerna personal, artinya kerna sumber daya. Kerna sumber daya, baba min kami mulih. Lalap kin nembeh atendu, la kin banci ngadi pernembehndu, kami bangsandu pegeluh min mulihi, maka banci kam ipuji kami. Jadi hidup kembali. Labo kalak enda mate, tapi maksudna ini kan adi ndai taneh. Inganna tading, taneh inganna ergegeh, e maka si peduaken enda kebangkitan dari personality manusia-manusiana. Situhuna memang, si pertama, taneh enda pasu-pasu Dibata, bage kin maka terkelin bangsa si ngianisa. Ipasu-pasu Dibata taneh. E maka si peduaken, ini adanya kebangkitan. Kebangkitan pegeluh mulihi e mindset. Kebangkitan semangat. Kebangkitan gerakan kemanusiaan bage. E kap si maksudkenna. Baba min kami mulihi pegeluh nina adi mbarenda. Mungkin harapannya sudah mati. Lanai lit keriahenna ras perjuangenna. Enda jadi renungen kal si tuhuna man banta masyarakat Indonesia enda, kekelengen Tuhan. Mari kita refleksi juga, ini kan doa untuk bangsa, jangan-jangan ini perlu kita doakan. Perlu kita doakan karena kita tahu Dibata engkeleni bangsana nge. Labo lang. Tapi kok nampak gitu ya, di beberapa daerah. Kayaknya gua kin ngatakenca taneh pe la berpihak. Adi si ku juma ya sinuan-sinuan pe la mendukung. Nampak gua gelar dat ka arah erga pe la ka bawa gua. Maka enggo apatis. La ndo bahan arah si enda ndai. Permintaan pegeluh mulih berarti ini udah mati. Apatis itu kan mati itu. Ula kita salah bahwa orang-orang Indonesia sekarang banyak apatis. Ntah kai gia erbanca, melala kita nggeluh apatis. Enda adi la kin Dibata turun tangan, memang agak repot ngukurisa bangsanta enda. Mesera siakap. Mesera siakap ngatakenca. E maka kuakap adi keleng nge ate Dibata bangsanta, ia ertotolah kita guna bangsanta enda. Yang pertama tentang tanahnya, tentang tempat tinggalnya. Love my country nina si kelengi bangsanta taneh. Adina kuan-kuan bas Israel dah kam adi erdosa kita taneh e pe mutah. Lanai ia tahan ngenatang kita kan gitulah. Em keberdosan enda, jadi ula kari siakap, simpel. Jangan-jangan taneh pe enggo erpenulak. Tambah ka kapndu kemanusiaan-kemanusiaan yang ijah-ijah apatis. E makana pegeluh min kami nina, ubah mindset kami, pegeluh harapan kami, semangat kami. Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man bangsa, man banta bangsa si kelengina. Setelah mindset berubah, ada kehidupan perdamaian. Merdeka, sudah merdeka. Tapi apakah sudah kita rasakan ini? Si telu enda. Jadi kalau udah terbuka mindset, perdamaian hadir kekelengen Tuhan. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu Dibata si mulia ringan denga i negerinta. Ha, kan? Ini dia. Damai itu kan syalom. Syalom itu Dibata ringan i negerinta. Enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Jadi adi bage, dah kam enggo dat kita. Adi merdeka kin ntah pe terkelin bangsa e, tanehna pe sikap. Jore. Arah ja jore, arah pasu-pasu Dibata. Pasu-pasu Dibata arah ja deba, arah ja pe banci arah pemeteh manusia, menyuburkan tanah, labo merusak tanah. Cubaken min pemetehta si gundari kapndu. Kalau tidak dibukakan Tuhan kepentaren, aduh, jangan harap. Ibukaken Tuhan kin pe kepentaren, adi mindset uga gelah mbuai kita memiliki, si pentar e pe banci jadi alat iblis guna nehken kerangapen man doni enda. Enam, maka perlu mindset. Kalau sudah mindset berubah, nggeluh mulihi, terbuka kembali pikiran, enggo pasti kin damai. Damai itulah syalom. Dibata ringan i negerinta, e maka enggo terkelin. Langa dipasu-pasu Dibata nindu, apai kin kita enda la pasu-pasu Dibata? Erdosa kita ras la erdosa, kerina kita pasu-pasu Dibata. Sikap ras la sikap bangsa, negara, pemerintah, rakyat. Kerina kita pasu-pasu Dibata. Sebab anakna kita kerina. Tapi soal rasa, erdamai, mindset berubah, itu sudah tergantung pada orang yang mau memberi pikirannya untuk diubah oleh Tuhan. Berekenlah pusuh peratenndu ras perukurenndu ipelimbaru Dibata. Itu terkelin. Adi pikiren si dekah nge lalap ngiket kita, ula kenca 100 tahun kita merdeka. Merdeka dalam konsep lahiriah, tapi tidak merdeka mindset, tidak merdeka karakter rubati, mana merdeka itu? Dibata pe bagi si teridah si ibahanna ras lang, perban mekeng kita kerina. Memang merdeka kita. Tapi secara kemanusiaan, pikiran, wawasan masih terjajah kita, teman-teman. Masih kita sendiri juga menjajah diri kita dan menjajah orang lain. Maka arah kai si ibereken pemasmur enda, mari kita rukur kerna yang pertama, pemulihan. Mari kita pulihkan dage i bas Dibata engkelengi kita. Si pulihkan, semua kita pulihkan keadaan. Si ngasup kita mulihkenca. Kai kin, kai pe banci. Kita yang bersentuhan dengan tanah, kita yang bersentuhan dengan dunia bisnis, kita yang bersentuhan dengan dunia pemerintahan, pulihkan dage asa ngasupta. Silakan. Kenca dung e, ubah pola pikir. Deheri Dibata. Bereken pengampunan man kalak si deban. Itu yang membebaskan, itu yang membuat kita terkelin bage ia. Bage me ia kekelengen Tuhan, enca bage siarapken maka i Dibata lit i tengah-tengahta, kai kin nge enda akapndu la banci silakoken. Tentu kai pe banci. Kalau Tuhan ada bersama kita di negara Republik Indonesia enda, kai pe banci silakoken. Bage me ia kekelengen Tuhan. E maka sinen diskusinta, nina, uga Dibata engkelini bangsa Israel sue arah bahanta, janah kai tekat bangsa Israel kenca mulih ku kutana, carana ndai enggo dari kita ya. Jadi Dibata maba kalak enda mulih, maka masu-masusa tanehna gitu ya. Pekeke mulihi ukurna. Kai tekat bangsa enda, ia nggeluh erdamai ras sada bangsa. Bage nina ndai bas teks enda bagelah. E makana mereken tempat sama Tuhan untuk hidup bersama-sama. Dibata ringan denga i tengahta ya. Jadi tekatna dia mau memberi diri, hati, pikiran untuk hidup bersama Tuhan. Uga Dibata engkelini bangsanta seh 80 tahun, janah kai tekat i bas ia enggo engkelini bangsanta. Enda perlu kal, perlu kal siban tekatta, janah sidalanken, ula tekat-tekat saja. Uga Dibata engkelini kita nina, i, lanai terturiken. Dari segi apapun, Tuhan ambil alih semua. Memerdekakan kita, iya. Memberikan kita, ya, pemerintahan, iya. Memberikan kita kesehatan, walaupun masih tertatih, banyak pembangunan setelah 80 tahun, pe harus kita syukuri. Tapi memang masih banyak yang harus kita lakukan. Banyak kekurangan kita, kekelengen Tuhan. Tekatta ya, si asa ngasup kita lah masing-masing. Mari kita semua ikut ambil bagian, setidaknya kita membuka hati pikiran, gelah kita memang sudah terkelin, enggo bebas, la terjeng merdeka, tapi bebas caranta rukur dari segala tekanan, godaan dan sebagainya. Bage me sitik kata i bas wari enda, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.